كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум салам, хаттар ду. Цхьа иза эша ялийна йолуш, хӀинца зуда гича мегаш вац, йита мегаш боху. Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, амма баӀд. Цхьа а бахьана доцуш зуда йитар хьукм хӀун ду аьлча, Ӏеламнаха иза цхьаболчара хьарам ду аьлла, цхьаболчара макрух ду аьлла, нежелательно, дезаш дац аьлла. Хьарам ду аьлча далил хӀун ду? Иза эрна зуда ялуш, и цига шен мел деана долу, цига луш долу ахча, иза эрна дайина, дӀакхоьссина санна хуьлу цунна баха цара. Исраф дина санна хуьлу цунна, дера мегаш дац, иштта хьарам ду. ХӀун нежелательно ду аьлчара, шен йитта йиш йолу дела, зуда ялар мубахь ду, иза зуда йитар нежелательно ду аьлла. Иза цхьа а бахьана доцуш, цхьа а бахьана дацахь. Ну, ахьа гучу суртехь хьайн зуда хьуна езаш ца хилча, тӀаккха и бахьана лоруш ду ши шарӀехь, хӀунда аьлча пайхамар волчу заманчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьа зуда, ши лай хилла уьш, Ӏайшати гӀуллакх деш хилла, кхин Барира олуш. Ӏайша хьадалча хилла иза. МугӀис, цуьнан майра хилла, и ши цхьаьна Ӏаш хилла. ТӀаккха и Барира маьрша яьккхина-кх, Ӏайшатца паргӀат яьккхина-кх иза. А лай цу маьрша яьккхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цунна харжам бу. Шена дӀаяхьа йиш ю цунна, шена цунга Ӏа йиш ю цунна царний, ша паргӀат яьккхинчул тӀаьхьа цунна царна юкъаметтиг хилли. Юкъаметтиг хиллачул тӀаьхьа тӀаккха уже саца еза цуьнга, тӀаккха бакъо ца хуьлу цунна. Цул хьалха харжам хуьлу цунна. ТӀаккха важа шен дӀаяхьа йоьлла аьлла, ша сацам бинчул тӀаьхьа важа воьлхуш, тӀаьхьа лелаш хилла цунна МугӀис. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта: «Юха гӀо цуьнга, юха ца йоьду, юха гӀо цуьнга», — аьлла цо иштта. ТӀаккха вукхо хаьттина: «Я Расулаллах, а амран ам насихьа?» «Амрун ам насихьа?» «Хьо амр деш ву соьга, я насихьат деш ву хьо соьга?» Амр деш валахь хаа ма хаьа царна пайхамарца де бохург дан деза. «Балин насихьа», — аьлла пайхамарца. Насихьат деш ву ша аьлла. Делахь шена: «Фа инни акрахул куфра баъдал ийман», — аьлла. Ийман диллинчул тӀаьхьа керстаналлех кхоьру ша аьлла. И бохург ду, АллахӀ шен ца веза, ша цунна везаш ца, цуьнга Ӏийча, ша цунна хьакъаш лардийр дац, цунна хьакъаш лар ца дича, АллахӀ шена, АллахӀна Ӏеса хир ду ша бохург ду, аьлла цо. Цундела зудчун иштта зуда шен майра везаш ца хилча, я стагана шен зуда езаш ца хилча, иза бахьана лоруш ду шарӀо. Цундела йита йиш ю аьлча, йита йиш ю, хьан бахьана ду. Амма дика дерг хьо лууш валахь, хьан бераш далахь, цигахь къаьстина юкъахь бераш далахь, зуда йита ца юьтуш кхиниг тӀеяьлла мегаш ма дуй. Юха оккхал жима йолуш ялийна хьуна бераш дина, тишйина ахь, цул тӀаьхьа йитар. Иза цхьа хаза, дика дац иза. Бакъо ма ю хьуна, шарӀо мел динарг дан деза бохург ма дац иза. Ӏумар волчу заман чохь иштта дийцар доьжна, цхьана зудчо иштта цхьана ша майра йита волуш ву ша, къанъяллалц ша, ша яц а йинчиг бераш дайта, ша тишъелча хилла хӀинца юьтуш ву ша аьлла. Йита волла ша, шен майра ша аьлла, зуда тӀеэцча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун тамашийна ду шу хьал, Ӏумарс, хӀун тамашийна ду шу хьал аьлла, аша цо шен бераш а ца леладеш, шена тӀекеччалуш, лаьллехьара гӀо-нана ю эр дара аша, оцу берашка хьожа а хьожуш, бераш церан гӀуллакх а деш, къа а хьоьгуш, и тишъеллачул тӀаьхьа ца еза олу кхиниг яьлла аша. «Ава куллу байтин буния Ӏала хьубб», аьлла. ХӀора семья ма яц безам тӀехь кхоллаелла аьлла. Массо а хенахь безам хила беза аьлла ма дац и. ТӀаккха зе а пайданаш буста-бусте, хьажа веза стаг, шен йишин ойла еза, шен йоӀан ойла еза, иштта дича хаза, шен хазахетар дарий, хетар дац, цхьаьна хетар ма дац. Шен нанна ойла еза, шен йишин ойла еза, шен йоӀан ойла еза. Массо а хенахь вайна дезарг, догӀмаш дегӀан дезарг хьалдаьккхина лелаш хӀума вац и бусалба стаг. Оцу дуьнен чохь массо а хенахь даха дезаш дац вай. Цхьа кӀеза заман чохь хан яьккхина дӀадаха дезаш ма дай вай. Массо а хӀума хьайн дегӀа мел дезарг леладан хала дац. Цундела сих ца луш, ойла а ей, хӀума де, валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Амма хьуна хьарам ду ца боху, хьуна йита мегаш дац ца боху.